UNISMA ativista pró-RDTL, CPD-RDTL, atualiza informasaun rai Emeti laran ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Kuarta-feira semana ne'e, UNISMA ativista pró-CPD-RDTL hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin reuniaun ne'e, advogadu Fundasaun Lia-Loos, Celestino Guterres, informa ba jornalista sira, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei haree kona-ba asuntu ne'e, no lakohi intervein desizaun tribunál kona-ba rai Aimeti laran, tanba órgaun soberania hotu iha nia kompeténsia rasik. Ohin Prezidente Repúblika konvida mai atu esklarese kona-ba rai Aimeti laran ne'ebé durante ne'e sai polémika iha públiku. Portantu, husi parte advogadu hakarak atu konfirma katak Prezidente Repúblika ohin bolu mai iha ne'e para atu rona faktu sira ne'ebé mak husi advogadu hato'o. I nia sei haree, hanesan ita hotu hatene katak órgaun soberanu hotu-hotu iha ninia kompeténsia rasik, i nia rasik ke Prezidente Repúblika katak nia sei la halo intervensaun ba prosesu judisiál ida-ne'e. Maibé prosesu hotu-hotu la'o iha tribunál nia kompeténsia, tribunál mak sei deside. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós hato'o nia mensajen liuhusi advogadu katak, sé de'it mak servisu ba lei tenke atende kliente sira ho di'ak. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.